vient d'arriver à Naples. Ouais. L'exubérance des Napolitains, Les klaxons aussi. on l'a remarqué ici. Donc on commence par la visite, je ne me souviens plus D'une église San Gennaro. San Gennaro, Oui. Duomo de San Gennaro. La cathédrale catholique de Santa Maria Assunta, ou Duomo di Napoli, ou encore cathédrale di San Gennaro, a été construite au XIIIe siècle et est située au cœur de Naples. La cathédrale de Naples est connue comme l'un des bâtiments les plus beaux et les plus impressionnants de la ville. Cela est en partie dû au mélange d'architectures différentes, du pur gothique du XIVe siècle au gothique du XIXe siècle. San Gennaro est le saint patron de la ville. En 1631, le Vésuve entra violemment en éruption, sa lave menaçant de tout détruire sur son passage. Sans issue, les Napolitains s'en remirent à San Gennaro en faisant une procession dans les rues de la ville à l'aide d'un buste le représentant et contenant son crâne ainsi que son sang. Alors la lave s'arrêta miraculeusement aux portes de la ville. On ne pouvait pas visiter Naples sans passer par Piemonte della Misericordia, là où se trouvent les 7 œuvres de la Miséricorde, une huile sur toile peinte par le Caravage en 1606 et 1607. À Naples, la crèche est bien plus qu'une tradition. Les santonniers ont même leur rue, la Via San Gregorio Armeno. On dit que Naples est la capitale mondiale des santons depuis le XVIIe siècle. On passe devant Pulcinella, qui est le personnage le plus populaire de la Commedia dell'arte. C'est le Polichinelle italien. Comme d'habitude, quand on visite une ville, on aime bien se perdre dans les ruelles, notamment ici le centre historique de Naples, qui est classé au patrimoine mondial de l'UNESCO, une ville qui est en effervescence, d'autant plus qu'il y a un match important qui va se jouer. Et le foot à Naples, c'est quelque chose. Naples fut fondée par les Grecs longtemps avant Rome, et une grande partie de son intérêt réside dans son urbanisme qui résulte de 25 siècles de croissance ininterrompue. La Galleria Umberto I est une galerie commerciale qui a été construite entre 1887 et 1890. Avec sa grande verrière et son sol en marbre, elle est magnifique. On traverse le quartier espagnol qui a été construit au XVIe siècle pour accueillir les garnisons espagnoles qui étaient chargées de défendre et de surveiller la population napolitaine. Et enfin, bien sûr, on termine par la fameuse baie de Naples.
Après la visite de Naples, direction la côte amalfitaine, où nous faisons une balade moto sur une route étroite et sinueuse qui dessert des villages perchés comme des nids d'aigle entre mer et ciel. De Salerno à Sorrento, la côte amalfitaine traverse des montagnes abruptes qui dévalent vers la mer Tyrrhénienne, où selon Homère, le héros Ulysse rencontra autrefois les sirènes. Mais nous, on n'a pas pris le temps de regarder s'il y avait des sirènes, parce que vu la route, il valait mieux regarder devant soi. En haute saison, cette route côtière est prise d'assaut par les véhicules. Donc les autorités ont créé des restrictions pour qu'il y ait beaucoup moins de bouchons. Comme vous pouvez voir, c'est pas facile de se croiser sur ces routes. Donc à partir de mi-juin, la circulation est régie en fonction des plaques d'immatriculation des véhicules. D'ailleurs, régulièrement sur la route, il y a des personnes qui sont chargées de faire la circulation pour que les véhicules puissent se croiser plus facilement. Donc si vous voulez visiter cette côte en camping-car, je vous conseille d'y aller vraiment hors saison parce que même à cette période, il y a déjà beaucoup de monde. Pas tellement sur la route, mais dans les villages, c'est bondé. On dit que la côte amalfitaine est la côte la plus romantique d'Italie. Et d'ailleurs, la mythologie a légué une superbe légende autour de la fondation de la ville d'Amalfi. En effet, on raconte qu'Hercule s'éprit d'une jeune nymphe prénommée Amalfi. La mort arracha trop tôt la belle à son amant, qui souhaita la voir reposer dans le plus bel endroit du monde. Et c'est ainsi que la ville Amalfi prit son nom, ainsi que la côte du même nom.